prehistoric friends will help Higgins defeat his fiendish foes. Adventure Island 2, the premier action-adventure game. By Hudson Soft. $3, new from SNK. For play on the Nintendo Entertainment System. Are you up to the challenge? The challenge is Metroid. The power is Nintendo. Defend the planet Cephas against the evil Mother Brain. It's survival or destruction. Do battle or die. Metroid only from Nintendo. Play Rad Racer. Play with power. It's turbo speed in 3D. It's treacherous tracks, hot cars, hairpin turns. One mistake and you'll roll. Rad Racer only from Nintendo. Now you're playing with power. Warning, such behavior is irresponsible, immature, and very foolish. We recommend you try it at home. Paperboy from Mindscape for your Nintendo Entertainment System. What will the future bring from Nintendo? More hits like Super Mario Brothers. Arcade hits like Kung Fu. Nintendo has the most video game hits. Hogan's Alley, Duck Hunt, and more like baseball and Excite Bike. And you can play them only on the Nintendo Entertainment System. Now you're playing with power. Hey, いらっしゃい、レッドスネークカモン。はい、どうした？大根が出て、お前がなんでそっちにんで、この野郎邪魔な野郎で、お前笑ってるやつあるか、本当にもう、大根引き抜いちゃうかな。Croeso i'r stream. Heddiw byddwn ni'n trio gwneud y gêm yma gyda'r Gwrach. So ni wedi datgloi y Gwrach o'r diwedd. A ni nawr angen. So mae ryfelwr, lleidr, robot, dyfeisiwr. Y Gwrach yw'r unig un ni ddim di wneud. A mae angen chwarae'r gêm i ddatgloi penodau gwahanol. Mae rhaid chwarae'r gêm gyda 5 cystadleuwr. So, yeah. Oh. Hey Steffan, diolch am ymuno gyda'r stream. Braf cael sgwrsio gyda ti cynt. Yeah, gobeithio. Dwi'n gwybod ti di prynu Dicey Dungeons, so chi di arfer gyda'r gêm yma. Dyma hi, y cyfryngau cymdeithasol. Yn barod i ddod mewn i'r dungeon fel y Gwrach. O fy niw, dwi wir yn ddis. Ydy hyn yn ffilter sgwrsio newydd? A boneddigas look, dwi fethu credu fy mod yn cwrdd â chi mewn person. Wedi wneud bore yma yn lle gwaith. Ffantastig. Wel, ti'n onest. Gallai cael hi'n lun. Bydd ddigonedd o amser am hynny yn hwyrach fy ngwenieithiwr bach i. Nawr, beth sydd wedi eich denu i fy nheyrnas o ddirgel? Yn onest, dwi wir yn hapus i fod yma. Dwi'n gyffroes iawn i fynd ble bynnag bydd ffawd yn fy nghymryd. Ti'n gwybod, os ti ddim yn gofyn am rhywbeth specific, bydde ti ddim yn derfyn gwobr, hyd yn oed os ti'n ennill. Yn rachos hynny, beth am 10 miliwn o flodau. Rai go iawn hefyd, nid botiaid y tro yma. Dyna welliant, nawr gad i ni chwarae. Okay. So, mae stael Gwrach. Mae fi atgoffa fi'n rolio 3 dis ychwanegol. Oh yes, so mae rhaid i chi
So dyma enghraifft. Ti angen cael nhw o llyfr sbeliau a roi nhw yn y 4. Felly a fi am hwnna. A chi angen gweithio chi'n fyny. So ie. Oedd y dyfeisiwr y stream diwethaf yn anodd, ond fi'n credu mae'r gwrach yn gallu bod yn hunllef. Felly fi am hwnna. Be ti'n gobeithio yw 2 neu 1? O na, just 1 pob tro. O, mae'n mynd i ennill tro yma. Right, okay, mae siawns dyn ni nawr. Mynd ar o crochan arall. Ac un arall. So 2 ni'n chwilio am. A taflu dis. A dyna ni. Right, llafn pwtiad, gwerth dis -1. So na... Na I just neud nawr. Achos dwi eisiau cadw'r y rifau yn llai. Okay, cosbedigaeth, great. Hwna'n handi iawn. Crochan. A llafn pwtiad. Pêl grisial nawr. Crochan. Newid o 1. Ddim lot o pwynt cael llafn pwtiad arall, os e? Os bydd e'n cael ei ddefnyddio. Crochan arall. Taflu. Felly ie. Mae'r siawns o fi gallu ennill gyda'r gwrach tro cyntaf yn eitha isel, achos mae'n cymryd amser i dysgu'r patrymau, a weithiau mae bach o look hefyd. Felly... O na! Roedd yn anelu am swyn, ond mae'r canlyniad yn debycach i gwyn. Ho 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 ho! Oh god. Right. Pe bon nhw ien, neu sioc trydanol. A fi am sioc trydanol. Na I roi am mewn 5, fi'n credu. Tafle gryn, hidol. Mae'r ddoi yna yn dda iawn. Level 2, level 2. A fi ffordd yma gyntaf, achos mae cist fyna gyda symudiadau. Mae'n credu tafle gryn hidol. Eil rif. Mae'n un dda. Bydd hwnna ar gyfer tro nesa. Chwech, 2. Chwech ddim yn defnyddiol ar hyn o bryd. Mae cosbedigaeth yn. Mae'n cael cosbedigaeth arall. Newid o 3. A dyna ni.
so yeah, o'n i'n trafod fel game fideo. O, yna cwestiwn I ti, Steffan. Okay, ni wedi bod yn trafod fel game fideo gyda fersiynau Cymraeg o'i game. Beth bydd eich hoffech chi gweld fersiwn Cymraeg o? Mae e'n anodd os chi ddim wedi cael amser I feddwl amdano fe. A, ail cwestiwn wedyn mynd gyda hwnna. Beth yw eich hoff gêm ar foment yma o ran beth chi'n joio chwarae? 4. Oh. Beth? Eilrif, o ie. 6 te. Wedyn... Hawdd actually, Donut County. Oh my gosh, okay. Fi ddim wedi clywed am y game yna o'r blaen. Donut County. Donut County, Full of Holes trailer. Okay, mae rhaid fi gwylio hwn yn gyflym. Oh, fi'n hoffi'r art style. Okay. Ah, bydd hwnna'n un dda? Fi'n edrych am game action. Oh, okay. Oh, cool. Rhaid fi edrych ar ôl y stream yma mewn i'r gêm yna. Neu a ddodrychau. Na. Rhaid chi brwydro pawb neu bydd I ddianc o diflaster y gwaith. Pobl o pob oedran yn gallu chwarae Donut Country yn Brill. Okay. Mae'n edrych yn really chilled o game diddorol. Fi'n hoffi'r taflegryn yma hydol achos niwr o 5. Falle, okay, Steph, am beth amdani te, nawn ni cysylltu gyda dablygwyr Donut County achos does na ddim actio llais yn y game, os e? Just fel debyg I hwn, y style yma. So, falle bydd na ffordd o wneud hynny. Ooh. Hynna'n cool. Gofyn nhw. Os ti ddim yn gofyn, ti ddim yn cael, efe. Dyna real bywyd. Yeah. Donut County. Gwerth trio. Okay. Amdani te. Hey, siwmai Commander Ellill. Mae Commander Ellill yn neud streams da, really chilled o Skyrim gyda'r hwyr mae wedi bod yn neud. Felly, os chi ddim wedi'n barod, cael look ar Commander Ellill, sgrifennu hwnna mewn I Twitch, a chi'n gallu gweld beth mae fe'n neud. Okay, beth yw sioc drydanol? Ooh, fi'n hoffi hwnna. Llawer. Boom. Yeah, good, good. O'n I jyst yn trafod gemau fideo, yn dweud beth yw eich fel... Wel, 2 cwestiwn. Un, beth yw eich hoff gêm ar y foment yma, a'r ail un, pa gêm byddech chi'n credu bydd yn eitha cool I gael fersiwn Cymraeg o'r gêm. A mae Steph, sef ffrindiau ar hwn, wedi dweud... na I edrych ymlaen. Ah, cool. Mae i'r streams Skyrim nawr, mae'n sôn am. Nes ymlaen. Na I edrych nes ymlaen ar thing. Ond anyway, beth ni'n siarad am? Yeah, so syniad. Oh, nice. 8. Bod Donut County yn un really chilled. Mae
Steph yn enjoyo chwarae ar hyn o bryd. Felly... Beth amdano ti, Commander Ellill? Beth yw eich hoff gêm o'r funud? Yn amlwg, ti'n chwarae Skyrim yn eich stream, so fi'n tybio chi'n joio chwarae hwnna. Oh yeah! Dyna ni. Boom. Witcher 3, mae llawer ohono yn pseudo Cymraeg yn barod. Ooh, yeah, fi di clywed. Oedd cyfres Netflix Witcher 3 neu oedd ffilm hefyd? Fi'n siŵr oedd na rhywbeth. So, fi'n mynd i prynu. Hollti'r dis mewn i 2. Maen nhw gyd bach yn rubbish. Fi ddim eisiau nhw. Mwy o pethau diddorol ochr yma. Yeah, Witcher 3, bydd hwnna'n cool. Felly, dwi'n hoffi hyn wedi uwchraddu achos mae 8 yn rhif neis iawn i gael fyna. Oes, mae cyfres, mae o'n wych. Os ti'n hoffi math yna o beth. Okay. Beth sydd yn ei fan hyn? Gallwn ni defnyddio rhain. A wedyn... 5. Gwneud... O, mae'n rhaid fi bod neilrif. A fi'n stuck fanna. Suppose fi'n gallu neud hwnna. A wedyn 8. A 5. Mae o reit tywyll, ond efo darnau o hiwmor sy'n torri fyny'n dda. Yeah. Oedd na rhywbeth fel na... Oedd na cyfres o'r nhw Vikings sydd gyda'r un kind of balance o hiwmor, ond hefyd mae fe'n really tywyll a bit gory. Helo na, Emrys Obo. Sut mae'r hwyl? Rolio di-llosgedig. Hwnna ennill dei newydd, hwnna'n handi. Gwneud niwed o 3 yn dda. Heb gweld Vikings, ond clywed fod yn dda. Yeah. Fi di ar y spectrum arall, fi di mynd nôl i binge-watcho The Office USA. Peidiwch a beirniadu fi. Ond mae fi just... y hiwmor yna ti'n gallu just gwylio a Michael Scott. Mae cymeriad yna'n ffantastig. Rolio di-llosgedig. Fi ddim really eisiau hwnna. Beth sy'n fan hyn? Spel ffyrnigrwydd. Dwi'n hoffi'r syniad o hynny. O na! Nes i just gwasgu... O, mae'n ffain, fi allu mynd nôl i fe. Wff, flip. Gwneud niwed... Mae llaf yn pwtiad na bach yn rubbish. Ei dysgu fe dros hwnna. Yeah. Yeah, sut mae pethau Emrys? Yeah, fi di trio roi yr awr Dwnsiwn y Dis, achos o'n i arfer cael galw fe'n awr retro, ond fi di symud nawr i fod yn awr Dwnsiwn y Dis a gael e'n awr cinio, felly fi'n gobeithio mae fe'n gweithio'n okay gyda ran fwyaf o pobl,
lle nhw'n gallu gwylio wrth bwyta falle. Pwy a wyr. Fi'n gwybod os hwnna yw'r peth gorau i wneud, ond sioc trydanol. Hwnna ddim di wneud lot. So ie, Gwma Emrys wedi dweud bod e wedi bod ystod ei awr, ond mae wedi gwylio fe, so... Crochan. Boom. 19. Right, 2. Hefyd? Na. 4, dyna beth o'n i eisiau. 8, boom. Eilrif. Cosbedigaeth? Na, fi am rhywbeth mwy. A cael sioc trydanol tro nesa. Easy Friday yn y swyddfa, felly laid back yma heddiw. Lol. Ah, good. Neis I glywed. O na, fi lawr I 4. Jesus. Rhaid I hwn bod yn fawr. Right, fi'n credu... God. 7. Right. Os dwi'n gallu defnyddio tân. Oh, diolch. Steffan. Brilliant. Okay, no. Os fi'n neud hwn, wedyn taflegryn hudol. Boom. Diolch beth. Ah, lefel I fyny. Hwnna'n lwcus. So, dis doppel, dyblu gwerth dis, neu copi dyblyg. Ah, okay, so mae'n copio'r dis. Dyblu gwerth. Beth yw'r siawns o cael 2 dwbl? Dyna'r cwestiwn. Cosbedigaeth. Newid o 3. Peth yw, mae rhaid I fi methu just cael stuff gyda eilrif. Eilrif. Hyd yn oed. Plus 1 dis. Na, fi eisiau mynd nôl. Fi eisiau mynd nôl. Oh, damn, dyna ni... Anyway. Lliosi... 2 lliosi tro nesaf. Beth am hwnna then? Fi ddim wedi defnyddio hwnna o'r blaen. Beth fi'n trio hwnna? Na. Ah, fi eisiau hwnna fyna. Okay. Ydw i'n gallu ail-osod newid spell? Beth yw'r un? Trio hwn. Right. 2, 6 tro nesa. Right. Taflegryn hudol. Pimp. Right, so mae dy fi'r 2 yna. Fi'n hoffi goleuo lot. Mae hwnna'n cool. Fi'n gallu neud... Boom. Boom. Achos 2 6 tro nesa. Neud i'n well I fi mynd a cael 6 fyna a 2 cosbedigaeth.
O, bydd e'n good i cael 2-3 tro nesaf gyfer spel ffyrnigrwydd. Ah, waw. Waw. Dim ond 6 ar ôl. Un okay. Siamai, Kieran. Wee. Ti yn amser cinio ti hefyd nawr, wyt ti, Kieran? Okay. 6. Dim ond 6 sydd rhaid i fi wneud. Felly... 4. Oh, falle fi rhaid fi defnyddio fe. 1. Oh. Taflu dis. Boom. Dim wers i heddiw, felly dwi'n adre. Wee! Awesome. Da iawn. 30. Oedd yna bywyd i fi? Yeah. Dwi'n gallu prynu hwn? Yeah. Just rhag ofyn. Fi ddim eisiau hwnna. Felly. Chwilen rhino. Allwedd feistr. Mae fe'n llai. Lefel llai. Felly a fi am hwnna. Fi fyna. A wedyn... O, 1 munud. Be sy'n digwydd? Os fi'n neud angen double. 4 yn nhw tro nesa. O, ma' hwnna'n diddorol. Leia fi'n gwybod nawr. Os fi'n neud hwnna te. Oh, yeah. Oh, yeah. Boom. Fi'n gwybod fi ddim wedi neud lot o niwed fan'na, ond... Edrych ar y holl Dicey dy fi nawr. Boom! Gwerth e, pawb. Gwerth e. Fi jyst yn mynd yn nuts nawr. Fi'n gallu curo nhw tro yma, ond fi jyst yn bod yn barus. Ddim barus, yeah, barus. Greedy, yeah. Okay, gwell i fi actually neud bach o niwed nawr. Boom. Ooh. Oh yeah. Fi'n hoffi hwnna llawer achos taflegryn. Boom. Oh. Fi'n dechrau joio'r gwrach nawr, actually. O'n i ddim, ond nawr... Edrych o gwmpas, dwi newydd werth i'r peiriant creu wafflau, ond falle bod rhywbeth arall yn cymryd eich ffansi. Dim ar hyn o bryd. Na. Fi yn y zone fan hyn. A fi am y chwilen rhino gynta, dwi'n credu. Easy. Yeah, ti'n iawn. Dwi'n hoffi hwnna. Ond eto, fi eisiau 2-6. Fi'n hoffi hwnna hefyd. Crochan. So fi ddim wedi cael unrhyw beth fan'na. Ond, yeah. Bydd e'n werth e fi'n credu. Yn y diwedd. Felly... Os fi'n gallu mynd am hwnna. Dwi'n mynd... Okay. Hwnna fan'na. Crochan. Okay, sioc trydanol. Hydrate, dyma ni.
Wel, oedd e'n 5 poeth pan nes i wneud hwnna. A wedyn, oedd just tipyn bach ar ôl lle oedd e'n dal yn... Wel, ble oedd e wedi oeri. Oh. Right, boom. Ooh, spel ffyrnigrwydd. Ailadrodd y mosadiad nesa. 6. Dwi'n mynd am 2. Oh no. O na! Beth fi wedi wneud fyna? Hwna mor odd. Okay. Damn. Right, ailadrodd y masodiad nesa. Boom. Crochan. Goleo. Mae dwi wedi gwthio fe gormod fyna. Rhaid ennill nawr. Right, cael hwnna mas o'r ffordd. Spel ffyrnigrwydd. Ddim eisiau hwnna. Sioc. Trydanol. O na, o na. 7. Oes na bywyd? O, sgen i ddim digon. O, sugar. Mae hwn yn mynd I bod yn... Okay, gwneud niwed, gwanhau. Just un darn o arian. Right. Crochan. Right, beth wneud ennill ailadrodd y masodiad nesaf. Okay, pawb. Hwn fydd y peth anoddaf erioed. Achos gen I ddim byd I gwella iechyd. Gyda'r hanner iechyd. Right. So dwi'n neud goleo fan hyn. A wedyn 5 fan hyn. Neud crochan. Fi ddim eisiau goleo arall. Mae'n distewi fi. Oh god. Okay. So dwi'n mynd am hwnna. Wedyn beth mae'n dweud fyna? Gwneud niwed o 1. Right. Dwi angen Sioc Trydanol. 6. Wedyn
Mae hwn yn tens nawr achos 11. Okay. Mae angen 6. Felly a fi am hwnna. 6. Yes! Siop drydanol. Oh god. Na, fi ddim yn gallu gweld fy hun yn ennill nawr. Na. Oedd yn good run. Oedd e'n. Es i'n eitha bell. Sit. Mae rhaid bod na ffordd fan hyn. Sim pwynt poeni am yr un nesaf. So mae goleo yn gwastraff amser. Mae tafle gryn. Beth am... Okay. Felly crochan. Ah, damn. 5. Tri. Fi wedi. Fi wedi defnyddio fe. Slot bottom left. Yeah, gallu. Does dim ots really pa slot. Dwi ddim yn neud unrhyw gwahaniaeth. Oh no. 4. Whoa. Eilrif. Oh na. Fi'n mynd I colli gan un ydw I. Oh na. Goleo. Flip. Yeah. Oedd hwnna yn anffodus iawn. Her wedi chwblhau dacloi penodau. O, hwnna'n cool. Eneidiau fy ngelynion, broga, trechu pawb sydd yn herio boneddigas lwc, hoffterau, buddugoliaeth, cas bethau, buddugoliaeth sy'n cymryd gormod o amser I gyflawni, reswm dros ddod i'r dwnsiwn I ymuno gyda grymoedd boneddigas lwc a herio ei elynion. Good. Okay, ond nawr dwi'n gallu o leia trio penodau gwahanol. Diolch beth. So dwi'n cael go ar penod 2. Mae'n amser am benod arall o Dwnsiwn y Dis gyda'n brwydrwr bach bywiog y ryfelwr. Hei, beneddiges, look. Dwi'n neud yn wych, ond ydw I? Sicr wyt. Os dwi'n bwrw mlaen, dwi'n mynd I gael truck anghenfil na mewn dim o dro. Mor benderfynol, ond dwi'n credu falle bod ti'n iawn. Bydd ti'n cael y truck anghenfil mewn ddim o dro. Ie, aros beth.
Mae ganddo ystyr dwbl gall mewn dim o dro hefyd golygu byth. Paid y dweud yma'n rhaid i mi wneud hyn yn gliriach. Aros, dwi'n gwneud yn go dda, wyt ti newydd ddweud. Wrth gwrs nes i, ac wrth gwrs does gennym ni ddim reswm i feddwl fod fy sioe ddim yn hollol deg. Felly mewn â ti am rownd arall. So strategaeth y ryfelwr yw rifau uchaf a... mae'n eitha... ymysodol, mae'n eitha ymysodol, dyna oedd y gair. Felly, 4... Boom. Pfft, just for luck. Dwi'n treulio'r holl ddydd yn stwffio rosynau a chwningod lan fy llewis, ac yna dwi'n colli cyn i mi allu ei ddefnyddio. Sods lo fe. Rosyn. Lwcus i gael rhywbeth fanna. O'n i'n gutted, oedd y run yna yn really dda gyda'r Gwrach. Dal ni actually wedi darllen beth oedd penod 2 o ran beth mae'r pethau... Pam nes i gwastraffu hwnna? Right. Oh my god, fi jyst yn cael loads o cad fwyellau. Fi'n hoffi breidro fe. Ond... A fi am dwylo glidiog, neu glidog gynta. Mae fe wastad yn mynd cynta, oce. So dwi wastad angen llai na... Oh my god, 2 fanna. Melltigerig. Dyna sŵn. Dim eisiau un yna. Oh. Pimp. Un. No! No! Fnadwy. So os mae fe'n llai, just cymryd risg yna pob tro. Methu helpu fe. Le fe'n brifo fe chydig. Chwech. Oh god. Oh my god. Oh, oedd hwnna'n lwcus. Lwcus iawn. Felly... Be sy'n fan hyn? Gwerth dis. Bump. Level 2. A fi am y môl leidr gynta i gweld beth sydd fanna. So...
Dyna ni. Fi'n boomerang. Lle. Dyna ni. Ffon nos. Nos. A Diego bach ti dweud... Ti eisiau i ddweud helo? Joy o gweithio adre. Hwyl. Tarion targed. Hoffi... Oh no. Pen stereo yn wan I siop. Felly... Na. Ti'n chwerthin, Diego? I won! Woohoo! Da iawn ti. Ti di ennill. Woohoo! Hei, frwydr ragorol. Dwi ddim yn tybio dy fod gyda unrhyw gasetiau gyda ti o yn llythrenol unrhyw flwyddyn ar ôl 1986. Oh gosh. O, es I fan hyn, o'n I ddim eisiau unrhyw beth. Na. Ie, chi'n cael bach o ASMR o Diego yn bwyta I won! yn anffodus. I won! Paid sgrechian, Diego. Felly, dyblu weithred nesa. Ddim yn credu mae rhaid I fi wneud e. Dyna, Diego. 4, 8. Dim ond 6 sy'n rhaid fi cael. Ooh. Ooh-a. Oh-a. Oh na. Boom. Dyna ni. Boci. Rwy fi tynnu hwn lawr. Mas o ffordd. Pa cyfrydde, Diego? Bydd e'n torri? Oh na. Okay, beth yw hwn? Bydd fi'n mynd I copio. Cad fwyell. Bwmp. Mae ddim defnyddio hwnna eto. Falle. Mae mor hyfryd I dy weld I. Dwi wedi rhoi i'r ochr cwbl o bethau dwi'n credu beth ti'n hoffi. Gwella. Gwella. Cad fwyell. Mae lot o reina. Da fi'n rhoi un o nhw fanna. Be fi angen dwbl o ddo? Falle na I curo'r boi yma mwyn gweld beth sydd yn y bocs yna. A pam nes I ddim... Oce, ma'n nhw'n ffain. Felly... A fi hwnna. Na! 2 3 3 4 dim 5 da iawn 5 6 7 8
Dim eto. Ti ddim di ennill eto. Okay. Na! I bron, mae dim ond 2 ar ôl edrych. Felly, dwi eisiau gwella cyn marw. Fi'n rhoi hwnna. Wedyn hwnna. Gwell... Na! Na! Dawag. Hwnna fe? Dawag. Okay. Ti'n ennill. I won! Ti ennill! Woohoo! Da iawn. Right, beth sydd fan hyn? Malltod. Ti ddim eisiau malltod. Gwell da fi cadw fwyaf na malltod. Right. Beth fi'n mynd i dyblu fyny awr? Copio. Fi angen copio un o'n nhw. O, ti symud hwnna i'r ochr nawr i ti? Diego. O, Diego bach. Be ti'n neud? Paid neud hwnna, Diego. Ti'n mynd i torri fe, okay? Fe fi newid e mas o ffordd. Right. Pwy sy'n dweud bod gweithio adre yn hwyl? Wel, mae e'n hwyl. Mae Diego yn llawer hwyl. Ond byddai'n hapus pan bydd e'n tair mlwydd oed. Ie. Okay. Tair mlwydd oed a bydd e'n gallu mynd i thing gofal llawn amser. Bydd e'n Rufus na Ffwdan. Right, dwi'n credu dwi'n mynd i wneud y crisial iachol. Diego, beth ti'n neud, boi? So, cael gwared o'r boomerang. 4, 4, 4, 4. Mae popeth yn 4. A cael un crisial iachol arall. So, bydd 3 peth bwrw a 2 peth gwella. So, copio hwnna. Iawn. A wedyn rhoi hwnna fanna. Funny grey. Right. 4. Ah. 5. Na. 5. 6. 7. Dim mawth. Mae'n cactus, yn dwi e? Yeah! Yeah, ti'n enillwr. Ei, ti'n neud gollwng afel ti ar y llawr? Ti'n neud? Dyna ni. 2. A wedyn... A fi am hwnna. Ti eisiau dod lawr? Rwan te, dewch lawr. Beth ti eisiau, Diego? Hwnna? Okay. Fi'n chwarae gyda hwnna te. Mae'n siarad am, mae yna peth LED Pac-Man gyda ni. Felly, mae eisiau chwarae gyda hwnna. O, am hwyl, Go, Pac-Man. Pac-Man.
Right, aderyn croch neu'r bwli. Awn ni am y bwli. Alright. Rifau bach sydd angen nawr. Oh na. Mae'n rwystredig. Roedd hwnna'n... Go, beth ti'n canu? Mario, right. Dyw hwn ddim yn dechreuad dda. I want Mayo! I want Mayo! Ah, pam? This baby Yoda. Na, dwi ddim yn Baby Yoda, mae hwnna'n bwli. Mae'n ewch tipyn bach fel Baby Yoda, fi'n deall pam bydde ti'n dweud hynny. Wy. Baby Yoda. Baby Yoda. Baby Yoda. Baby Yoda. Baby Yoda. Ie, mae yna remix o fe. Remix yw'r fersiwn yna. Sy'n rhywun ddim wedi clywed y can Baby Yoda. Dyna beth mae'n swnio fel. Tapio fi. Digo. Ah, na. Oh, na. Oh, na. Same point. Baby Yoda. Yeah, wel bwli o hwnna, nid Baby Yoda. Ond ni'n mynd i ennill fan hynna. So ni'n cael y rifau yna lawr. Right. Oi, mwgi bach. 6. So, os ni'n gallu wella cyn 6 second. So hwnna fyna. A wedyn... No! O rhaid wneud hwnna. I gallu ennill. Okay, ar ôl hwn, Diego, da fi draw i gweld rhywbeth ar y teledu. Neu ni gallu wneud bach o lliwio, oce? Deal. Apple. Afal, ie. Yummy apple. Ie, mae'n hyfryd. Yummy apple. Ie. Hey, doggy. Ie, blaidd yw hwn. Blaidd. Doggy. Ie. Alright. Diolch am bod mor amyneddgar gyda'r stream yma heddiw. Achos wedi bod yn rhywbeth newydd. So yeah. Diego, paid wneud hwnna. Wel, y ci yna, beth mae'r ci yna nhw? Y blaid yna wneud? Ie, bydd ddim stream tebyg i hwn am reswm dda, really. Ond, oi, Diego, paid roi pen y lawr. Right. Ail rolio'r dis. Okay. Ah. Dau. Ie, dyma bydd ein run olaf am heddiw. Felly... Yeah? Good.
Good. Yep. Pedwar ar ôl nawr. Right. Right, felly... Na! Dau. Oh, lwcus. Lwcus fanna. Lwcus iawn. 7. Problem nawr yw... Yn gormod o risg I fynd ar ôl fe. Rwy'n fi gael e. A gobeithio Ciro... Aurora. Rwy'n fi jyst bod yn amddiffynol iawn nawr. Na! Fi yn teimlo fel ti'n gwawdio fi nawr. There you go. Ti'n dweud ha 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 achos stryglo ar hyn o bryd. Ah! Alright, dod. Dyma'r diwedd fi'n credu. Dwi angen gormod o look nawr. Na! Yeah. Mae rai pobl ar streams yn gofyn am cerddoriaeth cefndiro. Wel, heddiw mae... There you go, pa'i mis hwnna. See, Ron yna. Just... Oh. 6. Dia. O, dyna ni di wneud hwnna gynta. Na! Okay, gwerth dis. Fi am... hwnna. Oh! Oh, yeah. Oh my god, sut nes I ennill hwnna?
my gosh! Hwn yn hollol gwallgo. Sut? Mae'n trio rhywbeth gwahanol fan hyn. Gwneud niwed ar 5 gallwch ail ddefnyddio hyn. Di hwnna'n defnyddio? Efo 4. Oh my gosh. Hwnna'n intense. No! Yeah, just i chi gael gwybod, mae Diego yn rhan o stream yn i one-off yn bendant. Felly, peidiwch â disgwyl hwn pob tro, achos so fe'n mynd i ddigwydd fel hwn. Deuddeg. Whee! Yay, ni di ennill! Woohoo! Ni di ennill! Yay! Woo! Yeah! Ni'n mynd roedd na. Lle cael hwnna? Yeah. Ti'n bwyta ar y falau, mae'n rhoi ti bywyd. Be fi angen copio? Cad fwyall. Bwmp. Dwi'n credu fi'n mynd i trio hwn. Cael gwared o un o'r cad fwyell a roi hwnna mewn. A 5 a fi yn erbyn y Banshee. Ti'n mynd dod allan, Diego? Jyst fi gallu gorffen y run yn yma a gorffen y gêm. O, ti'n mynd lawr. No! 6. Just ddim yn cael yn bwyntio. 3. 4. 3. Go on, cer allan te, Diego. Go on. Dyna ti. Woohoo! Da iawn. 8. Paid neud hwnna, Diego. Paid. Dyna'r gair mae fynd asgu yw paid. Mae'n bach yn dyreidus, Diego. Na beth ni'n chwilio am. 20. Galani.
Na. Deuddeg ar ôl. So, yr ail penod yma, i sylwi bod llawer yn nhw wedi cael ei milltithio fel yna. Un munud, na. Just ennill y game. Diolch beth. Right. Oh na, fanna. Be rhaid I fi prynu'r... Ddim eisiau hwnna. No. Ffyrnig gweith. Yn cyfri gwell, beth sy'n mynd ymlaen gyda chi ddys beth bynnag? Pam wyt ti dal yn ymladd? Pam nad wyt ti wedi cael eich trechu eto? Dyw hyn methu parhau. Felly... Oh, na. Oh, nah. Right. Nah. Wych. Wow, dwi byth wedi colli mor aml â hyn. Ti'n gwybod hynny, ti ddim yn mynd i ennill, ond dwi'n falch dy fod yn trio. Ti jyst dal ati. Llosgi'r dungeon i lawr, pam lai. Pyro. Felly, copio. Fi ddim yn siŵr. Falle copio bump. Ond... What's the V-bump? Yeah. Symud hwnna mas. A rhoi... Na. Sy'n pwynt copio unrhyw beth arall. O, dyma'r diwedd. Dyma'r boss.
Oh gosh. Oh da. Oh na. Tîm Dys, helo, dwi'n caru cwrdd gyda Dys. Oeddet ti'n gwybod bod Dys yn doli yn odli gyda neis. Falle dyna pam ti'n Dys ac yn neis. Ni'n neud yn odyn o hwnna, dwi'n doli yn lle odli. Oh wel, neu roi lawr rhywle. A dawn o babur. Doli. Odli. Right. Okay. O'n i angen hwnna. Boom. Falle oedd angen fwy o gwella iechyd yn lle pedwar. Oh, fi'n mynd I marw. Fi dal yn y gêm ond ddim Dau. Na, sdim gobaith tro yma. Dyna ni right yn erbyn y boss. So, diolch I bawb sydd wedi parhau right tan y diwedd I aros gyda fe. Pentari 10 neu fwy o gyfanswm Gwenwyn a Gelyn ar un tro. Her wedi chwblhau. Cool. Be fi di ennill? Llys Nafedd, hoffwyd, slorp, slurple, slip, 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 broccoli, slip, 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 slip. Okay, good. So... yeah, oedd hwnna'n anodd I delio gyda. Ond, yeah, bron yna, just dim digon... Does dim digon dda yn y diwedd. Felly ie, diolch am wylio. Diolch I ffrindiau sef Steffan yn ymuno am y tro cyntaf a pawb arall sydd wedi gwylio Emrys, Kieran, Commander Ellill. Mae Commander Ellill yn neud stream o... Mae wedi bod yn neud stream yn y nosweithiau ambell tro o Skyrim. Os chi'n hoffi'r gêm yna, mae fe'n really chilled a... Ie, os chi'n fan mawr o'r gêm, gwylio fe. Ie, byddwn ni'n gweld chi nawr, wythnos nesa a dydd Mawrth, siwr o fod. Rhywbryd dydd Mawrth amser cinio. Felly, ie, gobeithio gweld chi nôl dydd Mawrth. Bydd Diego rhywle arall dan gofal unai yn meithrin neu gyda dyd ci fe? So dad fi. Diolch yn fawr Commander Ellill o'r croeso a ie. Ie, gobeithio. Wel, o leia ni di ennill un yn nhw. O, diolch yn fawr Commander Ellill, mae hwnna'n wych. Diolch am... Diolch. Cool. Diolch. Love it. Mae'n ffantastig. A fi'n gallu drewi rhywbeth, felly fi'n credu mae fe bach yn hype bach, achos fi angen newid cewin Diego.
Felly, cyn i fe wneud mes mwyach, na i gadael chi fyna am heddiw, a na i weld chi dydd Mawrth. Iawn, pob hwyl, ta-ra, gweld chi tro nesa. Diolch am wylio a diolch am ymuno yn y stream. A ie, joio'r o da TTS Cymraeg. Hwyl, hwyl, pob hwyl. Ie, na i dal lan gyda chi wythnos nesa. Neu falle ar stream ti Command Ellill, na i dod draw i wylio os chi'n neud stream dros y dynodau nesa. Right, iawn, pob hwyl, ta-ra, ta-ra.